chez eux, il faut s'attendre au pire. Croyais qu'il était chaud jusqu'à ce qu'on l'a fait frire. Écarte-toi de mon chemin, tu gênes ma ligne de mire. Faut pas venir avec nous si c'est pour vomir. Avant si je volais pas, je pensais que j'allais pourrir. La lampe se déclenche sans le poisson pourri. Première sur le Parisien, c'était en primaire. J'ai ramassé des smics à des meufs en première. En terminale, je n'ai juste prendre des verres, des 50, des 20 du gaz de l'année dernière. Pendant la récré, j'ai récupéré du pierre. Combien de fois je suis passé par la porte arrière.